Ganti foto profil dengan potret masa kecil, sang ibu chat tiba-tiba bikin banjir air mata. Seorang perempuan bagikan foto percakapan dari sang ibunda usai mengganti foto profil yang buatnya menangis terharu menjadi viral di media sosial. Cerita itu dibagikan melalui akun Twitter @setbatgakpapa pada Minggu 16 Januari 2022. Wanita itu mengaku mengganti foto profil WhatsApp dengan foto masa kecil bersama ibunya. Melihat pergantian foto profil sang anak, secara tak terduga sang ibu berikan pesan menyentuh yang sangat panjang. Tiba-tiba ganti DP WhatsApp ini, terus dicat sama ibu. Tulisnya di cuitan tersebut dikutip berita Zat.id Senin 17 Januari. Cuitan itu melampirkan dua foto. Foto pertama merupakan potret dirinya saat masih balita dan ibunya tersenyum ke arah perempuan tersebut. Yang kedua, merupakan bukti tangkapan layar teks panjang yang dikirimkan sang ibunda kepadanya. Sang ibu mengaku sangat kangen usai melihat foto profil perempuan itu. Tiba-tiba saja, sang ibu minta maaf karena mengaku memiliki banyak salah. "Ih kakak, lihat di slow picture-nya jadi sangat kangen. Maafkan ibu yang banyak salah sikap padamu. Maaf ya, ibu gak bisa kasih keluarga untukmu," tulis sang ibunda. Tanpa bermaksud menyalahkan masa lalu, sungguh ibu otodidak menjadi belajar jadi ibu, lanjutnya. Ibu perempuan itu mengungkapkan rasa sayang dan bangga yang luar biasa kepada buah hatinya. Dia masih berkali-kali minta maaf karena merasa dahulu memiliki kesalahan kepada anaknya itu. "Gadis baik, kesayangan dan kebanggaan ibu, maafin ibu ya. Gadis pintar, ibu pasti belajar dari kesalahan-kesalahan ibu," ungkapnya. Perempuan itu diyakini dapat menjadi seorang istri dan ibu yang lebih baik dari sang ibunda. "Fala pasti bisa menjadi seorang istri dan seorang ibu yang jauh lebih baik dari ibu," tutur sang ibunda. Lagi dan lagi, sang ibu meminta maaf kembali di akhir kalimat dengan rasa penyesalan yang tampak begitu dalam. Dengan bergunung-gunung luka yang ibu torehkan tanpa sengaja akibat kebodohan ibu dalam mengungkapkan sayang dan perhatian, "Ibu minta maaf," kata wanita tersebut. Tak lupa, sang ibu juga mendoakan hal baik kepada anak perempuannya. "Ibu berdoa untuk kebahagiaan kalian," ucap sang ibunda. Berkat perkataan tersebut, perempuan itu mengaku menangis banjir air mata usai membacanya. Cuitan itu sontak menjadi viral dan telah disukai hingga lebih dari 36,9 ribu serta 5.600 retweet. Warganet ikut senang dan terharu usai membaca teks ibu dari perempuan tersebut. Warganet mengungkapkan sang ibu itu sangat hebat karena dapat mengakui kesalahannya serta sang perempuan sangat beruntung memiliki ibu seperti dirinya.